Kurendo mwanchu murigire asege kabono nigabara ikurwa sorgongo rwa gusi babeire bagotera obomo obwanchani naboigo omorembe kurende nganiga njanya koba kigwikirana ase litkoria igoro nigo abaraya baiga boigo besogetie na kugendera amono gotera obomo obwanchani na omorembe goikago kiamuka boiya kurwa asorgongo rwa gusi kurende ngane iga nigo agendrete kumusa ebirengero a ochinga kibatwarite gikaro asomochi o Nairobi abo asabanga bakuburinga ine goikaririri turaigwe ogotero kuiga obomo obwanchani no morembe roboti uru nigo rwariganirwa no murikito Brian Sagini isena onye indiri ababwicingero kurwa sorogongo rwa gusi baringene ganga yoko byogotera kuba mu bumu gusi gutango gotero kuwa koliro byakimana kogenda nguma wekera bona iga konigo bono abarayiborogongo barenganiwe nababwicingera sogotera lyabagusi yogotero kuga kuba mu bumu gusi ase myaka ne myaka bono na wekera litwira igoro ogotero kuga nigo gwachiyesetwe kurwa somochi ona Nairobi cinga kirumbe abarayibacholire kurwa sorogongo rwa gusi oyo mo guchaso yonde go chakro mo chief wipa oyibaigoro mo bunge o South Mugirango Silvana Sosoro mo senator Okisi Richard Onyonka mo human repa Onyamira Jerusha Momanyi mo bunge ukitutu chache North Jafeth Nyakunde oyo Bobasi Innocent Obiri oyo Nyaribari chache Zahir Janda oyo West Mugirango Steve Mogaka kitutu chache South Anthony Kibagende o Machoge Borabu Obadia Barongo kitutu Masava Kiliv Ombanegi Sairo Bonchari Dr. Charles Onchoke Nakuru West Samuel Arama oyo North Mugirango Josh Nyamoko Nyaribari Masaba Dr. Daniel Ogwo Kamanduku Borabu Patrick Osero mo Senator Obene Gloria Uroba na boigo mo bunge Obene Irene Mayaka nigo baikirane taso mo bagani oyo mo Osere na somochi ona Nairobi na koralia na inde ayarenge tobo mo bumu gusi kobono eganga na boige kirenga kyabari yabega entunde yigankere ki otwajira okugamba lingana lisirini tuanchira ne unabara ibagusi to ichamo bunabana abamo bali batamanyiti tokoro kumwanya getinge tosikane tuanchane toanza koranga ki serikali erobone ko kolegasi in terms of ngaki turanyale go sabe serikali ebintu gete batoe biri turanyale ko kuira gusibi chiko konya abantu baitu Nganchere ngoirani magega goika umwaka o 2021 na moske momai machinga kiecho karo mo bunge na mbarabare nere no moske Josh Nyamoko na boigo moske Samuel Arama bageso kenago kwane robo mabumu gusi asogo chamone kyama kyumo gusi liko tuara isaiga yomo gusi bosio bobo cholibo mwaka o 2022 kogoika asobo choliobo abagusi bagaseberekana na kweli asebya mabinde na gati yabe kyama kya United Democratic Alliance Party UDA na boigo Orange Democratic Movement ODM na igo ikiabara yabega bali gukwanera sege kale kyoge kababosa. Tuna jukumu la kuhakikisha kuwa tutasajili chama chetu ambacho kitasimamia mambo ya kisiasa kutoka eneo la Kisii na Nyamira. Na vile mnavyoona ukiangalia Mlima Kenya wanazungumzia hilo jambo, ukienda magharibi mwa Kenya wanazungumzia hilo jambo, ukienda pwani wanazungumzia hilo jambo. Kurende ine onye umwako yo chingwa na chiaye Onyonga nchirete timatunda ayara kwanerete litkolegoro etubautinere yeiga naki araba gusibara muirere mamini to etimu yebuna toleiga otuanchiranire nande tuasikanire to babana bano abamo tuanchane tokolega asiamo nande bono togochugukwana neriogi elimo kumulekera ayo moske Silvana Sosoro stalikisano nemo chumutinyo kabiro mwaka o 2023 asamaga cho abomas na Nairobi asegi karyo kumwalgania umuraibwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto asorongo rwagusi ege karokya balete tama bagusi kurwa sechi sector ao amanga gakwanerwa nagati yabo obomo bumo gusi usora gesoke na gukwana nabali kyamangana na kwenekera abagusi buna nigo barachiko koraiga asiamo gutuguterale siasa chuko baga omugusi na gukora igasiamo ase faida yomugusi siasa bono yaerire etete kutuge kumugusi ando siasa abeta ikine kigia tore tareroga ino kiyo kenene tari siasa etete kupeka namo munumugusi twakwana kurende chingwane chiga chia osoro chaigoro nchiringeni asabagusi like any other community, all the other communities in Kenya. The community from Gusii is faced with similar challenges that we all know. The challenges of road network, the challenges of health, all those challenges that electricity, I mean, they are not really isolated to only other regions. They're also
challenges that we face in Gusii. So we sat today to evaluate our strength in the broad-based government. Voigo asama tukamagega kurua asobora ibu muske Simeon Nyachae na bage baraibande abakoro babire bakorandi obomokobono mugusibo mo bigatanya koborora. We support the Gusii unity because if we are together and if we speak with one voice as a community, then we will be more respected. Kurinde egati ya mabuli kurwa saba Gusii abyesogeti kubwatekana nege karo kyaigoro namuna ine onye togo kwane robo moboiga nkayo mugabana Okisi umuske Paul Simba Arati arenge oyo Nyamira umuske Amoski Mominyaribo naboigo aba MCA babo Mutaria of course chigabana chitebere nchiyo senge gasinere bale gokora. Senator Nyakuru Nyamira, he gave an excuse because he was having a lunch meeting. He's supposed to cover akina motevi agendo. Nakia barayabega barakwanera obomo chinga kiyo muske Paul Simba Arati no moseneto muske Richard Onyonga bakoruterana chingwana chintindi chage siasa boswa bananchi na kubora maskani chinga kiboigo moseneta Unyamiro muske Commissioner Okongo Omogeni batalikorana obosiasa bosino mugavano ye umuske Amoski Mominyaribo kuba umera na sechinsa secintindi chingwana asemeye gakurwa matanga weka chinga kibakumira n'abatyotereri babo kiboigo Paul Simba Arati na bigo moimen repo yo muske Doris Donya Toto Aburi bataumera na semeye gana kwena na maskani bunabarai na kiaro abara yabega bakwana robo mabomo Gusii chinga kibata kolege karobne ke gasoro gongorwa Gusii na koire bikaro byonsi go ikaso muchi Nairobi ine nigo baweta kumerana na Gusii aiga soro gongorwa Gusii gose e point yabonereri tuna mukutano no yo kabere oyo garatonko Gusii hana tukarasna professionals mos bagusi bali bali gotoka Gusii tugambe inaki bakwaliganige karo kyomurembe abari borogongo batayo nagati yabo mu waziri bwekisemi muske Migos Ogamba uyo kabero mu governor Okisi muske James Elvis Omaruba Ongwae uyo kabero mu waziri Ezekiel Mashogu Mansono Yungo Nyamweya Ominko Magara omu ambassador Josh Athamangi na onye balenke aroro ine ningi batesokeretie na korekana buna bande naende kimoranche na intubono twaisanire na intowe karansa mesa igoro n'abasacha bandi twaisanire omuntu atari gochaiga atotebi ngatonye komo tokoba abantu bandi ntobase kwanjira nebinte kabiri. Then when it comes to political power, we want to negotiate at the table like other people are negotiating. Oyo no molikyo monene bw'ikyama gya Kenya National Congress KNC muske Benjamin Gisore uyibo igoro munyakirogo bwo bwa TDC gose Taifa Democratic Coalition na wesokirie na kuri birengereri byae tigaturu noe Nairobi yeyiga andu yinda tambo we mwache tote tigaturu Nairobi inchubu onebo machoge motegera romo machoge ninki atageta mambiende toche togende bonjari na mambiende togenda ande tumanye kurwa tonyore boneke otugukwana ngano mu Gusii to separate political leadership no mu Gusii social leadership ekero twamanyire igekera kimsa kubinde byakoreki byatobwire boigo omokonyi bomonageria se county ya Kisii umuske Jacob Barongo Bagaka uyiboigo romolikyo monene bw'ikyama kya United Progressive Alliance Party UPA niga tugutera arege karekyo kyaigoro aba kambimbaro twalire balentire rietari esikene na somo Gusii oyo minto former Chief Justice Maraga atokazo mukutano yo umuske Matiang'i otoetes kwa service kubyose 49 atuka somo mukutano yo tumanye kuruoro ko kamunyo lenga tubatabara iba grassroots ntubwate political leaders in both assemblies Nyamira na Kisii. You get representative from those particular houses of representation. Momera na somo kawa maroro mwatu walengana mwaso kanga bana mwa kuchibicha hanki mogana mo president matanga bana ntumuno mu gushimo gemeto moborete eto tagete ko kana ng'abantu balia batuka alia Nairobi bali mikutano yabo oyino mukutano abo babwata bango discuss ebintu byabo bene
taliba ingo kwano biafu yo mugusi yako libuli rinene ndiringa ningi gekogerekera umuraibwense agocha sorongo rwa Gusii naryo abariya baiga bakurikane na koigwana irinde bamwariganie engakeyega boigo n'umuraibwense urachigocha gosenaki boigo obo mubega bwa magenderero abariya baiga bagukwanira mburobi chingaki ebunge yemo ebwate chipara chirami chigendete koroisigwa echinde chitabwati chingaki chibunge chinde chigendererete umurobiri last mile connectivity yestima echinde chitarachaka hereditary and Brian Sagini Isena.